kire ose bwerebia adonsi asuturigeti na ototegera na bana bagusigwa boredio onye ndero lizukulia okuba mwananchi semero Marietane Jeremiah olina ontiri na imeyaba gusigwa boredio lizukulia ero igondagete okwanira egintu gikurunga ebyombe agoshe ekaratomyete chisemo cha Michael na chisemo cha America sama kiaya yaye matukabwa ngoiga ebintu mbere byato chandire una mwanya getinke uno mugushi karatomenyete chinsemo echi cha America obomo bwobo kongu watu chandira sama tukamange nigo bokuru kwanga amatanga negintu gya chandira abantu chinsemo chindi chonzi chense kyagera makweli nigara maruru na niga kuira abantu bali twanchite na bali tutakagere ngamba gende bona singenchere igo abagushi asichinga kichintambe chingonge yichi America babeire bakweburianga na kitugukura obokongo bagachamo bagatenga tukurangeli mechango elindo muntu kanyolero obokongo imechango yakorwa abantu bacha kurumbara bale aho tuwabika matangazo abantu bachiche tuwachangamo tuwakolere mechango ili 20 30 na 50 chi America tuwakonya abantu bageraka hono buna chinga kichiko no gushuka mangana ngora gonchore liale nesinko na gochinchire toikire kerango twanyolire ngebyombe amechange ya tubuchire obo tuko umubaso gokorengera linga gachekia gasini okoroshi koko genda semechango tuwekaransamo tugatebaninga tigatu chake kyombe kya makweli elinde kerobo kongu atukire twa abantu kiri bubere kiri busatu elinde bagendaka tukanyoranga tuakonyire takinga na wana bana tukaenda gukora emechango lakini ndege to kwana in brief ase 21st century umwaka 2017 amangana onchuliri tuachakire umumachogo soire kando asoko konyo bokongo bolibare bomachoge urabona makweli umugirango the same umunjali umugetutu abantu bonse umunyali babekanire chinshemo aho asokororange mujando yokoliwe tukanyora naindenga obo moboli twali gochamo ngora gusira bole na twansire kobagana nga abono bokinyomba bwasoire tugataya haya tigabana gokorabo lakini tuchibune amburera buna liya buliri nene uno mugushi tokoroba kongobo kyombeke moga tuweguru kugushi International Community Organization yani gaiko na ekinde kekatoka gekoro kwanga Nyamira Diaspora Association na kuruhorogi atokire kende gekoro kwanga Kisi United ebyonshi ganga yabo no gukoroba kongobo hono ndagete kukwanira specifically asamangana ya tatu omwanchani in 2017 onye tolia shekiombe amangana abeira makongwasule ekiagera enchire trend ye kogenda America ntuli wanchire ntuli gosegeta abantu ngamumera lakini mbuya torore mapema gochumotwe tokonya abantu baitu onye tolia kiombe 2017 yakoberero mwako mube na 2018 na gochumotwe kora anche minyoka oso asike umbeke kyagera abantu ashitwikira asike nyuro bali baguchiko gukora sho bakongobo mbali omenyete nabo bona abo omenyete nabo nabara bakonye gukora bakongobo boro elinde bakusweli batenga mukono mutubu aholambi angyo kande utabwa tumwa omwabo ubuhata muramu bono kabasa abantu bami sibago sanga so bakongobo le minyokoro so ekyombe elindo bakongobo bokoro lingana lya kabere ntegeto kwanira inzaidi yebyombe ibono twakulira obokongo bwaitu bokoro kungebyombe bona abantu baitu basire ebyombe nande era abenga kero kinde ko kiyaroka na bobi aso montekero wasire ekyombe kwa iwe edio yao nande kwarangeli umuchango aibono bunike nyurugi kwira tali ontiri okwane kyagere ganga yane no gukwana aya kirasembeo bona yunya ntigire litukuli atali arongo kwanira engana ntake tukomenda chinguru nelinga ebyombe byakulira obokongo bwa makweli goshe yotalinga byakulira makweli lakini obokongo boli immediate muntu ziralero tuwabekanira amwe abeshe litokuro twarure umuntu yaneliwe okireka oyire unko okiro tuguturwe omochi oliotigara ngaki abantu batigara takitora arengere lingana elio ebyombe twanyalira lingana eli lakini onye no mugako shira
abana batigaire no mumina na kibago chikomenye kiagera ayakware ko nyore nchera kware ko bakonya tukaiyo bono ine reko gerankorete kerengerere kia kabira asiri tukulia rero tunakwirita kuna ringaneri elinde echumego cha tukumera na hera sembeo tulikwanira sobwagare ngire ko life insurance umuntu okorokomo gushi engane ye taliko yera buye korokunga life insurance engane ye egujase obotio ko base amato amwanyagetinge lakini ya hikire chinga kitobona tako yekwanere kia it is the right thing at the right time lengere lyanga nkwaruaro injere lyo turumo chio obakongu bweli weli tukelimo abana aba nakibago cha kwende skuru kiloni cyarengo na kichigo kilio umungino nyole ole kokonya njere yana eko konya kwale na kyamangana go chikoba ya betirigiye to kwanere gintu ikurunga life insurance ebito kibigo cha gotoka after obakongu obwama pema obwama kweli bwalire immediately lakini ko make sure ngabana osabantu bagende komenya obugima boli bamenyete we at least to call something again to get it about ko ebyombe embuya bikoro obakongu boli boro lakini tuligirire go chimotwe nyuma yebyombe kero byakoro obakongu ingiyo chikobwati timaite go sekyombe kendi ya chire na a solution ngakitokora mangana engere inganeri Walita Jeremiah Olinotiri, Kubagusi Global Radio, Samange Ejjar Life, Usi, Abagusi Global Radio.com. Waigo, Naboko Angelia Namba, hapo sotali wakanera. Abuno Angelia Namba Isana, Yamo Isano, Sano Nemo, Inoti, Ibere, Kianda, Yamo Kianda. You want to join Chisebero Giveaway. Jani 515-602-9919. Samanga Bagusi Global Radio.com. Tumera na sebeo echo